Ass-agi bɣiɣ ad hedreɣ bod un sujet comme d'habitude ayen i d-nettmeslay les dernières vidéos. Ass-agi bɣiɣ ad mmeslayeɣ ɣef les déportés. Les déportés am akken teẓram la déportation à l'époque coloniale française aṭas i déportés parmi les Algériens. Et ce, nezmer ad nini depuis 1850 i tebda la déportation. Bien sûr, il y a la déportation. Il y a une déportation, c'est une déportation bunch, mais il y a un exil forcé. Forcé, une pression, باش تروح en famille. لان ولد يرولن دي لواني رولنا la Tunisie, parmi les Algériens, رولنا la Tunisie. لان ولد يرولن la Syrie, c'est des familles نسن. لان ولد يرولن Palestine. وكذاكي سي دي exilés forcés. ولا نتن بلي ils étaient impliqués dans des mouvements. Non, ils étaient contre la présence française. ومن بعد لا فرنسا تخدم فلاسن une pression امشي راه روحنا هاجرا اون فامي. ومن بعد تكمل لك النية سي دي exilés رجولن الارمي l'insurrection 1871. L'insurrection 1871 اما كنت تزرام c'est une insurrection اللي démarre داكي دي بجاية داكي دي برج بواريرج توت داك toute la Kabylie. C'était un soulèvement اللي déclenché الشيخ المقراني والشيخ الحداد. الشيخ المقراني bien sûr c'était un chef militaire. الشيخ الحداد c'était un chef religieux de la tariqa الرحمانية. ذو كذاكي qui ont déclenché l'insurrection de 1871 beaucoup plus de la Kabylie. On bat تلحى presque تلحى مليح. C'est pas uniquement de la, mais il a été déclenché de la Kabylie, la grande Kabylie, petite et grande Kabylie. Alors après l'insurrection où il y a qui impliqués des soulèvements ils étaient poussés par l'exil dans la déportation par la France, bien sûr. qui sont impliqués directement dans l'insurrection la Nouvelle-Calédonie. D'ailleurs Nouvelle-Calédonie en 1800 la déportation mois de juin 1874 يبدانا تراماسي. هذه بون ميس الشيخ الحداد بونيو القرن الشيخ المدرسيون داكين بومرداس بون ديفيكتيف محسوب كي جيتي امبليكي نداكي نثيرة نيت منقلات نصدقة وكذاكي يبض النومبرسن 300 بيرسون وكذاكي بوين نوفيل كاليدوني نهار كاين. مي ما هنا وين نوفيل كاليدوني نهار كاين اوتوماتيكمون نتاونا ديراكتومون اثنا وين ليل دو فرونس سيتي دي فورتوريس بريزون اثنا جمع عندنا اون ديتونسيون ذو مية اثنا وين كاين نوفيل كاليدوني. Donc il fallait واحد 3 à 4 mois de mer باش يضوضن علينا. D'ailleurs atas ديك السن كتمتاثن avant يضوضن. Pourquoi? Parce que maintenant dans un bateau automatiquement enchaînés, c'était des prisonniers enchaînés dans le bateau. ومن بعد الولد كي ريزيست با 3-4 mois dans le bateau كينيا اونشيني شو الماكله شو الولد يصور ثروه تاع بينا اما كي ندنا ونتاونا ديراكتومون اثناوين سور دي فورتوريس بريزون ذاكيا دي لا فرونس ليل دو فرونس
أثنجمع دينا ديتونسيون ومن بعد أثنبيكتين أثناون نوفيل كاليدوني نغارين ومن بعد سوف نازل دو اون لوا ولا قرا ميم ما حكمنا بيان سور ما كاين بور دي تراو فورسي سوف ندير لوا محسوب يونو دي توال راسينا افون 1904 افون 1904 بيان سور زراني هني افون 1904 طاقة ديك السن موثن طاقة ديك السن موثن تسمى ميم في لا لواني شغل ونتحازها هني سيت اون لوا بيان سور بيان étudiée ومن بعد ما روضنا لينا ما وضنا نوفيل كاليدوني نهار كاين اوتوماتيكمون ديريجي فيغ لي طرافو فورسي ومن بعد خدمنا سن دي مارياج فورسي دي مارياج فورسي أثنجمع دينا هذا قيمنا لما موثن بيان سور اكتويلمون يا بوكو دو فامي يا بوكو دو فامي اما كني درنا دي نوفيل كاليدوني d'origine algérienne. Il y a beaucoup de familles là. ما خاصة كني بدلنا نسمعو نسن باسكو نكيني امشي يعني الصوت غدور plus d'informations à Pchorlédien parce que c'est un arrière-grand-père Ibouin 1874 comme ça. اسمي نوفر لا بريزوني هو ليدر دو فرنسا وريت بونا فرنسا وفيغ لو نو ينس ابارتير دو ليل دو فرنسا كاين كان سانوتر نو لو نون ني بوسياكي ومن بعد بدلنا اسم اسم صافو دير اما كني تصودا ميم با لا تراسينس يعني سي بور سولا سي اون انفورماسيون باسكو سلحق شغل باش هادي ميو انفورمي بشغل وفيه تبدي الناس المام يسمعون اما كني درنا ديستيني او طرابو فورسي دي مارياج فورسي بس نخمم دي مارياج فورسي افيك دي زوروبيان افيك هذا قيمة ديالنا الا ما موثن D'ailleurs, il y a des témoignages ديالنا كيقارن نساء ذاكي نساء تسمر ذاكي قلنا في لا نوفيل كاليدوني سي اون دات الجيريان سي ان témoignage انك سي اون دات الجيريان انسان ذاكي انك باسكو هو كان يديروهن بوندي كيسنا قاين تسمر سنتنا الصوت ديال خسان النهار ذاكي برانا سن ذاكي يفاض تسمر يعني ذاكي سي ان témoignage d'un arrière-fils Bougainvillien. Alors, à Makina-Deninian, le nombre de déportés algériens, où il faisait en 1874, il faisait bien avant. Donc, on peut estimer un chiffre de 3000 à 4000 déportés entre les exilés politiques, entre un exilé forcé, entre les déportés. Attention, bon. ذاكي كان ماكني درنا après 1871 l'insurrection de la Grande Kabylie نيرد بوين 300 كابيل 300 كابيل داكي كان لا ولاية لا Grande Kabylie 300 كابيل يبون ديبورتي على نوفيل كاليدوني نهار كاين. Donc, même à l'échelle nationale ou même bien avant, on peut estimer un chiffre de 2-3 000 déportés, exilés, forcés. Alors, c'est très important. Je suis déporté. Il a beaucoup fait. Il a beaucoup fait. Sur les domaines qui ont la déportation, le peuple algérien poussé, ça ne me pas complètement. Ça ne me pas complètement, c'est mauvais. Veillez, maladie, à Atakum Saha, article